В эфире Радио России «Дагестан». Хирасса ракрал миллат. МахӀачкъалалив FM туршлийхва ва рахва, Дербентлив 101 ва 9, Хасавюртлив 100 7-тӀай зуьн салам рашал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациял программа дачиндурну бурана Оксана Султанова. Режиссёрнал пультрай чӀябур Светлана СаидхӀусайнова. Цалкудану мюлбумуния. Аьрасат Федерациял президент Владимир Путиннул Кремльданну оьркунни Дербентлиясса Раисат Акиповайн паччахӀлугърал бакӀчи ккаккан къабрахъуну пашман хьусса. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул цалва пикри бувсунни Аьрасат Федерациял президент Путиннул Дербент хьхьичӀунмай буван ита даркьусса 65 миллиард къуруш аьрцул хӀакъирава. ЦӀусса ракрал районналий цӀусса бакӀчи увчӀунни. Дунияллул хаварду. Уттивайннай ва цаймуннай гьар-тарзану бусанну. Аьрасат Федерациял президент Владимир Путиннул Кремльданун оьркунни Дербентлиясса Раисат Акиповайн паччахӀлугърал бакӀчи ккаккан къабрахъуну пашман хьусса. На Дербентлия Москвалив зана хьусса чӀумал ттун ина аьтӀисса сурат ккаккан дунни. Гьайп, тушша гьарца майданналин бавтӀминнашал ихтилат бан къабрахъунни, амма ви къумашу ттун ккавккунни, мунияту навин ва нитти буттайн тту чӀямма Москвалин оьрчав, увкунни паччахӀлугърал бакӀчинал душнив. Дуклаки душнишал Кремльданун бувкӀун бия мунин нину ва пу Ахмед ва Култум. Путиннул ккаккан бунни Раисатлун цува зузисса кабинет ва яла аьрхӀал чайлух ихтилат бунни. ЦӀувхунни нитти буттасса хази буссарив, цими оьрчӀ буссарив, гъалгъа бунни Дербентлия. Бахшишран буллунни Кремльданнуя чивчусса лу. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликов хьунавкьунни веб-инжиниринг сакиншиннарал кавлувчитурашал ва спортал ва багьу-бизулул сипта хьхьичӀуннай даврил фондрал вакилтурашал. Хьуна бакъаврий халбивгьунни республикалий шаллу дуван нанисса инвестпроектру. Республика хӀадурну дур гьарца чулухасса кумаг бан инвестпроектирдан миннувух туризмалул проектругу. КӀицӀ бунни Меликовлул хьуна бакъаврий. Веб-инжиниринглал хъунама директор Владимир Новиковлул ва фондрал президент Арвид АбдурахӀмановлул бувсунни республикалий шаллу дуван бюхълахъисса проектирдая туризмалул, промышленнострал ва логистикалул сферардаву. Сергей Меликовлул бигар бунни министртурал кабинетран гьарца проект личӀину халдигьин. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул цалва пикри бувсунни Аьрасат Федерациялул президент Путиннул Дербент хьхьичӀунмай буван ита даркьусса 65 миллиард къуруш аьрцул хӀакъираву. Ва шагьру цайми муниципалитетирттан ибратну бур. 90 буллалисса къуццуя буван аьркинссар ци захӀматшивуртту хьуна дакьлайнугу укун халлисса шагьрулу хъамаллурансса ва шагьрулу яла пархъанахъиминнансса хъинсса шартӀру ядуван. Байбивхьусса багьу-бизул объектру къуртал буван ва инфраструктура цӀулаган дан, увкунни Меликовлул. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимов ивунни 965-дайсса бургъил зуматӀисса лагерьданин. Микку премьер-министр хьунавкьунни Луганскаллал областраясса школьниктурашал ва хасса аьралай операциялул гьурттучитурал оьрчӀашал. Мунашал аьрхӀал бия премьер-министрнал хъиривчув Муслим Тилякавов ва Дагъусттан Республикалул кӀулшив дулаврил ва илмулул министр Ягья Бучаев. Абдулмуслим Абдулмуслимовлул оьрчӀахь бувсунни республикалул бакӀчи Сергей Меликовлайсса салам ва кӀицӀ бунни Дагъусттаннай Луганскаллал оьрчӀуби гьалаглагаву гьамсса иш хъанахъишиву. Луганскаллал оьрчӀал ккаккан дунни цалла хӀадур дурсса концерт. Республикалийнай дур хъацӀлишшалсса талатаву. ХӀакьинусса кьини му бакӀлахъяй канакисса апатӀрай буруччинсса мюхчаншив дуруччуну дур сайки 11 600 гектар хъуруннай. Миннува 1600 гектар аьршарал карунних ва 5600 гектар авиациялул кумаграйну. Хъун мурчӀин му даву дуллай бур ухсавнил чулух. Халдиргьуну дур 170 000 гектар хъуруннал ва цалсса хъунмур масала бур ми Азиянал ва Марокконал хъацӀ чӀяву хьун къабитаву. Дагъусттаннайнай дур зунтал халкьтӀисса магьирлугърал фестиваль. Гьарица гушинал тӀайла дуккайсса му фестиваль гьашину хас дурссар Расул ХӀамзатовлун 180-рил юбилейран. Цаппара гьантрайсса жулла республика кӀурадаюнни дунияллул магьирлугърал дязанив. Фестивальданний гьурттушинна дян бувкӀун бия Къалмукънал, Хакасиянал, Башкортостаннал, Адыгеянал, Донецкаллал ва Луганскаллал, Липецкаллал областрал, Тюмень, Белгород, Ярославль, Брянск шагьрудал фольклорданул коллективру. Дазул кьатӀаллий билайтир тӀая бия монголнал, армяннал, Белоруссиянал ва Кьиблалул осетиннал коллективрду. Хъуннаса фольклорданул концертну тӀайла дурккунни жагь уьруснал театрданул хьхьичӀсса, жагь яруссаннал театрданул хьхьичӀсса майданнай. Родопский бульварданний ккаккандуллай бия монголнал, башкирнал, белоруснал ва жулвамий, яъни Дагъустанналмий каруннил устартал. Шиккувай бусан зун та халкьдисса фестиваль тӀайла дуклакиссар Аьрасатнал культуралул министерствалул, Дагъустан Республикалул культуралул министерствалул ва Аьрасатнал халкьуннал творчествалул къатрул кумаграйну. Ккунла районналий тӀайла дурккунни ирстӀисса фольклорданул ва аьдатирттал культуралул кьунян мукьулчинсса фестиваль. Фестивалла нушала Дагъустаннайсса творчествалул бакъассагу Ереваннайсса Комитасул цӀанийсса консерваториялул ансамбль «Голоса Армении» гьуртту хьунни. МахӀачкъалалий бакьин бантӀий бур мукьва пляж. Минну вухь Берёзка, Лунный берег ва Редукторный районналийсса хьхьирил зуманицӀ. ЦӀуссалакра районналий цӀусса бакӀчий увчӀунни. ЧӀяв миннал чӀурду буллунни ХӀамзатов МаматӀий Бижаевичлухлу. Барчауллай уру цӀусса къуллугърай. Жу бусаду цӀусса хабарду. ТӀивичӀи дишияра хъирирсса передачалухъ.